Lapas Pemuda. Kita mau menyerahkan goodie bag ke pihak lapas. Kami senang banget disambut dengan meriah. Semoga persembahan kami ini berguna untuk teman-teman yang ada di lapas. Amin. Terima kasih. Ini misalkan satu kamar isi 15. Ada kunjungan juga. Ada kunjungan, ya. Selama 6 bulan terakhir nggak ada kunjungan ya mereka. Selamat pagi, saya Billy Wiyagisa Endriawan, petugas pembina rohani dari Gereja Maranatha Lapas Pemuda Tangerang. Berterima kasih untuk GBKP Pengumben atas berkat yang telah diberikan kepada warga binaan pemasyarakatan di sini. Kiranya berkat ini dapat menjadi lanjutan untuk panjangan tangan dari Tuhan untuk ke kita, dan terima kasih untuk GBKP Pengumben yang telah menjadi keluarga bagi mereka, menjadi rumah bagi mereka. Terima kasih. Pak Git, kenapa nggak diantar ke dalam? Karena kita nggak boleh masuk. Kenapa nggak boleh masuk? Karena takut terjadi penularan corona. Hari ini kita sudah selesai untuk pembagian tanda kasih ke teman-teman kita yang ada di dalam Pemuda 2A Tangerang. Semoga apa yang kita kasih bisa menjadi berkat untuk mereka. Untuk pemantau semua, terima kasih untuk sumbangannya, untuk doanya, dan semangat terus untuk melayani Tuhan. Terima kasih untuk semua pihak kategorial yang udah memberikan sumbangan sampai akhirnya acara ini bisa terlaksana. Kami dari bidang partisipasi, terima kasih buat teman-teman pemantau semua yang udah mau bergabung, yang udah mau menyumbangkan barang-barangnya, dan untuk jemaat Pengumben, terima kasih. Terima kasih. God bless you all. God bless you all. Terima kasih untuk seluruh panitia dan juga Runggun yang juga bisa memberikan kami juga kesempatan. Semoga apa yang kami berikan selalu menjadi berkat untuk teman-teman semua. Dari lapas juga dapat salam buat semua anggota Pengumben, bilang terima kasih. Terima kasih. Terima kasih buat panitia, semangat terus supaya bisa melayani. Hari ini kita udah selesai mengunjungi lapas, mudah-mudahan semua terberkati. Terima kasih, panitia. Shalom, mejuah-juah, selamat hari Minggu. Sikataken bujur man Tuhan i bas ibadahta erpagi-pagi enda, Minggu tanggal 16 Agustus. Tuhan tetap masu-masu kita. Iarapken man banta kerina, gelahna sipesikap pusuhta, gelahna siendesken kerina kegeluhenta man Tuhan. I bas ibadahta sekalenda pe tetap meriah ukurta, sipuji Tuhan, i bas ibadahta enda, rende kita bagaikan bejana. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungenta, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pemena, e mekapken runggun ngataken bujur man bandu turang senina kami ras anak kami, si enggo nehken pengataken bujurndu, baik i bas perpuluhen bage pe persembahen-persembahen si debanna. Peduaken, runggun mengucapkan selamat ulang tahun man bandu turang ras senina kami bage pe anak kami si berulang tahun i bas minggu si lewat bage pe i bas sada minggu enda. Bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu kekelengen kami turang senina kami bage pe orang tua kami, Tuhan si masu-masu i bas perdalanen kegeluhen jabu bage pe si ngaturken kerina isi jabu. Peteluken e mekapken katekisasi enggo erdalan secara Zoom. E maka man banta kerina orang tua, mari sidorong anakta, gelah ergiah-giah ia ambil bagian i bas erlajar, sebab bulan Desember akan dingawanken. Bage pe PA Permata, PA Moria, enda tetap erdalan secara Zoom. Marilah silitken waktuta sinin kerina i bas momo gelah banci kerina kegiaten i bas gerejanta erdalan alu mehuli. Berita kerna diakonia, ula lupa kita nehken kekelengenta, e mekapken notoken menoranta nande Dimi gelah kerina perdalanen i bas perobaten semuanya berjalan sesuai ras kehendak Tuhan. Janah Dibata si masu-masu dokter, bage pe ras timna kerina, terlebih-lebih si mereken tuhu-tuhu ataupun ketenangen hikmat man Nora. Bage pe ndai si enggo sidat berita i bas diakonia nari, enggo idilo Dibata orang tuanta, e mekapken orang tua atau Karo Eli Tarigan i bas minggu si enggo lewat, janah ibuniken e mekapken wari Senen, tanggal 10 pagi, i Bencirim. Kurang lebihna i bas kerina momonta enda, e mekapken nindu kari i bas buku momonta. Si barem momo i bas wari enda, bujur ras mejuah-juah. I bas wari Minggu si sendah kita megiken pendilona selaku ringring Kristus si ertanggung jabap, guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen si gejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kula i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten. Mari radu ras kerina kita tedis sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 367 bait pemena ras si peduaken. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden nomor 217 ayat 1 saja. Meriahlah ukurta muji kenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sina. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pemere ras tanggung jabap si ibereken Dibata man gerejaNa. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin. Sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi si perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras pendanaita kerina, nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Efesus 4 ayat 4 seh 7, ras ayat 11 seh 13. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitap Ende-enden nomor 417 ayat 1 saja. Kam, Yesus, Tuhanku, Kinilangasupen manusia i bas ndahiken teritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, masuk kita ku bas paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 187, ayat 1 saja. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." 1 Korinti 1 ayat 5 ras 7. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 290 ayat 1 ras 2. Perpulungen enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Keluaren 19 ayat 9 seh 13. Iogeken kami secara tunggal. Bagenda firman Tuhan. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam. Maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan, "Kai jabap bangsa e?" E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e, si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet, jelma si nterem la banci la nangkih ku datas deleng e." Si barem pengogenta kerna Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Tak akan berubah sampai selamanya, ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai ni rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia menjagaku dan peliharaku seumur hidupku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai rambutku tak akan terjatuh tanpa seizinku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, mari ras kita ertoto. Dibata si Mada Kuasa, si tandai kami i bas Yesus Kristus Penebus kami, si enggo reh ku tengah-tengah doni enda, ngamburken dareh i uruk Golgota, lako nebusi manusia perdosa, dareh Kristus e me palas gereja, si ndilo kami guna majekken persadan, bage pe ncidahken kesaksin, bage pe ngelakoken kekelengen arah pelayanen-pelayanen si lakoken kami. I bas minggu enda bengket kami ku bas minggu Tri Tugas Gereja, lako ngingetken kami maka kerina kami muat bagin guna mpekena-kena gerejaNdu. Bapa si Mada Kuasa, enggo ipesikap kami ukur kami, lako ngaloken KataNdu, sebab KataNdu e kap gegeh, KataNdu e kap ulu kepentaren, KataNdu e tendang si banci nerangi dalan si dalani kami, gelah ula kami celus, ula kami tertuktuk, ula kami mapak, tapi nggeluh i bas kebenarenNdu, erpalasken kiniteken kami, i je me nggeluh alu dem dame ras keriahen kemalemen ate, keselamaten si tuhu-tuhu. Bapa, Kam si ngajari kemahenNdu, i bas nuriken kebenaren firmanNdu. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, alokenNdu pertoton kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, si igelari Minggu Tri Tugas Panggilen Gereja, si nibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9, ayat 32 seh 35. Bagi enggo iaturken tengah-tengah gerejanta, kami ngogekenca i bas mimbar enda nari, dingen kam ngogesa i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9 ayat 32 seh 35, iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lidia. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, Janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lidia ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Enda me Kata Dibata si jadi palas renungenta. Syalom mejuah-juah. Aloken salam bas kami nari. Salam sehat, kuat di dalam Tuhan, si ulihi. Salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Kita tek maka perkataan e me pertoton. Janah pertoton e ergegeh, erkuasa. E maka perkatakenlah rusur, sehat megegeh i bas Dibata, gelah kita aminna pe sangana ikelilingi COVID-19 enda, sehat megegeh kita kerina. Jenari si peduaken, ikataken kami selamat ulang tahun man bandu orang tua kami, Saitun, pe-29-ken. Tentu enda pe salah sada keriahen man banta bahwa gerejanta tidak melihat umur. Kerina kita ipanggil terus untuk melayani, membangun tubuh Kristus, jadi alat kemuliaan Tuhan. E maka sehat-sehat, megegeh kam kerina, jadi teladan iman man anak ras kempu-kempundu. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema si isehken man banta sekalenda e me ngendesken diri man Tuhan. Ngendesken diri man Tuhan e ertina, adina sekalak pernanden ngampeken kudin ku das kompor, maka bage iampekenna kudin ndai, lanai ijemakna. Ipediatna i je guna banci ipanasi api, janah banci tasak kai si atena itasakkenna. Seh maka lanai ka iangkatna ka mulihi. Sabap adina iangkatna ka mulihi, banci mbernge, banci lanai tasak si man tasakenken e. Jadi bage me konsepta wari enda, maka adi ninta kuendesken diringku man Tuhan, e lanai ka banci si tarik ulur, lanai ka banci si inget, kudahi ka lebe dahinku, kudahi ka lebe kalimbubungku, tapi la banci lang kita harus mengutamaken Tuhan i bas kegeluhenta. Em bagi si kataken Jesaya nina, "I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Ini aku, Tuhan, utuslah aku." E menjadi komitmen man banta selaku kalak Kristen, gelahna banci kai si isuraken Dibata i bas kegeluhen enda arah kita banci tersehi. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentuna adi ngerana kita kerna gereja, ngerana kerna salib. Salib e megati igambarken hubungan vertikal, hubungan manusia dengan Tuhan ke atas, bage pe hubungan horizontal, hubungan manusia dengan sesamanya. Salib enda igambarken sebagai wujud engkelengi Dibata bage pe engkelengi teman manusia. I bas si enda me irumusken gerejanta uga kita engkelengi Dibata, uga kita engkelengi sesama manusia alu telu pendahin gereja, e me bersekutu. Jenari i bas persadan si nteguh e, kita ncidahken, kita mempertontonkan kemuliaan Tuhan. Bagi si kataken Calvin nina, dunia adalah panggung mempertontonkan kemuliaan Tuhan. Seh maka kerina doni enda jadi alat kemuliaan Tuhan si irumuskenna alu kata Soli Deo Gloria, ntah pe Gloria Dei. Jadi enda me arah kita membangun persadan e, teridah kesaksinta. Janah kesaksin e la banci lang iisi alu keleng ate. Si banci inanami kalak gereja si igambarken lembaga si iperakarsai Tuhan alu kematenNa i kayu persilang, si enggo ndilo kalak perdosa, bengket ku bas terangNa si lanai langlang ulina, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhen enda, bagi si saksiken i bas 1 Petrus pasal 2 ayat 9. I bas gelap nari idilo kita ku bas terang si lanai langlang ulina, gelah kita banci nuriken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhen enda. Jadi, enda me panggilenta sebagai gereja, enda me minggu enda ikataken Minggu Tritugas Gereja. La banci lang kita harus membangun persatuan yang kuat. Sebab jelas pepatah Melayu ngataken, "Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh." I bas kita megegeh persadan e, melala dahin-dahin si banci lakoken kita. Adi labo kita megegeh i bas persadan, mustahil kita melakukan perkara-perkara besar dalam kehidupan ini. Jenari i bas persadan si nteguh e, i bas kita sikeleng-kelengen sada ras si debanna, i bas kita saling mengisi sada ras si debanna, i je lenga pe kita ngerana man kalak si deban, lenga pe kita ersaksi man kalak si deban, enggo idahna kita. Adi erlajar kita ku bas gereja mula-mula, maka ikatakenna i je, ban ia saling mengasihi. Bahkan ada julukan bagi mereka, "Milikku adalah milik kita bersama." E maka nggit ia ndayaken jumana, nggit ia ndayaken rumahna, guna ipake ras-ras, i je nanam persadan si nteguh e, seh maka lenga pe ia melayani ndarat, lenga pe ia ersaksi ndarat, enggo itandai kalak. Inilah persekutuan yang benar di mata Tuhan, yang benar di mata orang lain. Seh maka kesaksian Alkitab ngatakenca, itambahi Tuhan tiap wari kalak si tek man Tuhan guna banci iselamatken. Jadi dahin gereja ku tengah-tengah doni enda bagi si kataken kita ndai e me, uga kita memenuhi panggilenta bagi si kataken i bas Matius 28, "Laweslah ku belang-belang doni enda, siari doni enda, janah ajari kalak guna ngikutken kai si enggo Kuajarken man bandu, peridiken ia i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia." Jadi alu bage situhuna kerina kita enda ipanggil guna menyatakan kemuliaan Tuhan, menyatakan kasih Allah dalam kehidupan kita, supaya semua orang, sebab Alkitab ngatakenca bage belinna keleng ate Dibata doni enda maka iberekenNa man AnakNa si tonggal, gelah ise si tek ula bene. Ertina i je satu pribadi pun sebenarnya Tuhan tidak mau ada yang tersesat, ada yang masuk ke neraka, dan itu adalah tanggung jawab kita bersama. Jadi sada panggilen man banta, uga kita ndahiken dahinta. Janah perpulungen si kelengi Tuhan, adina sinen renungenta sendah, i jenda ikataken maka uga Petrus. Adi sinen latar belakang Petrus enda, banci saja secara manusia kita ngataken terlalu manusiawi. Alu kata si deban, tidak layak dipakai untuk rasul Tuhan. Engkai maka bage ning kami, jelmana sumbu pendek. Ya, ertina kai si idah matana langsung reaksi i bas tubuhna. Kai ibegi, ntah kai si begina berita, langsung cas bage saja, tanpa iolah di otak, tanpa diolah di hati. Gelarna sumbu pendek. Tentu dah selaku kalak Kristen kita, kita mau menjadi pribadi-pribadi yang bersumbu panjang. Ertina sidah sesuatu, siukuri, e maka tangkeli ku pusuh, e maka i bas bereaksi pe kita harus ka ngukurisa. Janah enggo ka pe siukuri, uga ndalankenca pe harus ka e siukuri, e me ikataken sumbu panjang. E maka Petrus ban ikataken ndai sumbu pendek i jenda bage begina, maka Tuhan Yesus enggo tangkap, sungkun kalak ia, "La kutandai." "Temanndu e ndai?" "Lang." "Salah sada teman." "Aku lang." Bage ka me pe sanga ia megi berita kerna kekeken Tuhan Yesus. Mis cas kiam ia ku kuburen tanpa ngerana nari ras kalak si deban. Bahkan pernah berjanji man Tuhan Yesus, maka la banci kam ngenanami kematen, aku tetap ras kam, lit dua pedang bas aku. Ertina ate kami ngatakenca i jenda si pertama jadi perenungenta e me bahwa tidak ada orang yang tidak layak untuk melayani Tuhan. Jangan kita diikat oleh masa lalu kita. Ntah uga gia masa lalunta, ntah uga gia bejatna kita, ntah uga gia jahatna kita. Ketika kita sudah menerima Yesus Kristus menjadi Juru Selamat kita, kita sudah dibersihkan oleh darah Kristus itu, kita layak, bahkan dituntut untuk memberitakan Injil kebenaran. Bage me ikataken i jenda Petrus, aminna pe secara manusia ninta ndai. bahwa la metunggung, tapi bas kela metunggungenna e Tuhan si petunggungsa. I bas kela benarenna e Tuhan si membenarkenca. Seh maka tuhu-tuhu sebagai respon akan kasih Allah, akan kemurahan Allah, la ia iukum mate, tapi justru ibereken Dibata kegeluhen man bana, seh maka ia ngendesken dirina man Tuhan, ngendesken dirina. Em ikataken ndai i jenda, ia jadi sekalak rasul si sangat luar biasa. Bahkan ikataken i jenda, melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lidia. Jadi enda ka me pe jadi sada panggilen man banta i bas ndalanken misi penyelamaten e, kita tidak bisa diam di meja sidang-sidang kita. Ya, jadi man bandu PBP Runggun ras pertua diaken, ola kari dekahen sidang asang melayani misalna, me bage kin. Bage me pe kita pandita misalna pertua diaken, ola kari dekahen si jekjeki mimbarta enda, nehken kata Dibata asangken ndahi perpulungen. Sebab em isuruh Dibata bagi si lakoken Petrus i jenda, maka ia la berkutat i bas organisasi saja, tapi action i bas ia ndahiken dahin pelayanen e. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda siidah maka i bas ia lawes ku kuta Lidia enda, i jenda ijumpaina sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Jadi kesaksian Alkitab enda memang la ituriken ntah i ja perjumpan e. Tapi arah tulisan enda kami ngidah bahwa dia langsung bertemu di tempat tidur Eneas, sebab enggo 8 tahun ia medem i je. Jadi rumah ku rumah. Ya, aminna pe situasi COVID-19 enda, metedeh kang min ateta si dahi-dahin, metedeh kang ateta min mengunjungi si sakit. Tapi enda situasi, gelah ola ka pe kita enda jadi saling menghakimi, "Di manakah pendetaku ketika aku di rumah sakit?" ninta. "Di manakah pertua diakenku di kala aku sakit?" ninta. Sebab memang genduari la ka banci bebas ku rumah sakit, la ka banci bebas ki rumah ki rumah. Saja teklah kita pertoton i bas persadan ukur, tentuna e lalap si ipeseh man Tuhan. Janah la terpungkiri i jenda bahwa kuasa-kuasa mujizat mulai i bas jaman Tuhan Yesus seh ku bas jaman rasul-rasul e jadi sada pergegeh guna menarik simpati kalak, guna kalak reh ndahi Tuhan Yesus, guna reh ku bas sada persadan si nteguh. Perenungenta genduari, uga ka kita menghadirken i bas jaman enda mujizat-mujizat Tuhan, si erbahanca tuhu-tuhu tertarik kalak reh ku bas persadan e, guna banci reh kalak ngidah, nggejapken uga kemulian Dibata terjadi bas kegeluhen enda. Sebab sada istilah nina, yang namanya urusan-urusan rohani, kalau tidak ada kuasa adikodrati, apa bedanya dengan organisasi duniawi? Ertina i jenda ate kami ngatakenca, adi la kin lit i je kuasa-kuasa mujizat-mujizat Tuhan si terjadi bas kegeluhen enda, kai bedana gereja ras organisasi-organisasi di dunia? Adi organisasi dunia hanya berkutat i bas pola pikir, i bas intelijen, intelektual, tapi tidak merasakan kuasa Tuhan hadir. Jadi bas Minggu Tri Tugas Gereja enda, salah sada si la banci lang e me, uga kita ncidahken mujizat Tuhan e. Saja mujizat Tuhan banci jadi, labo kel bagi jaman Tuhan Yesus, si pentang banci erpengidah, si cempang banci lompat-lompat, si pasek banci erpemegi. Tapi mungkin mujizat Tuhan i bas jaman enda, e me uga kita mereken sada kekuatan yang luar biasa man perpulungen e, seh maka ngasup ia ngidah keleng ate Dibata i bas pergumulenna si mberat. Bukankah itu suatu mujizat namanya? Si secara manusia kita rukur, pasti dia tidak akan mampu. Secara manusia kita rukur, mungkin dia akan hancur. Tapi dengan kuasa firman Tuhan, dengan kuasa doa-doa kita, dia kuat dan tangguh, bahkan bersyukur dalam segala hal. Apakah itu bukan mujizat namanya? Tentu la banci lang, si enda kerinana harus idahiken alu mehuli, sidampingi kalak si sakit, sidampingi kalak medanggel, sidahi kalak si sangana erceda ate, seh maka i bas kecedan atena pe pang ia ersaksi, "Aku merasakan karya Allah dalam hidupku. I bas paksa aku terpuruk e, ada gereja sebagai ibu yang mengayomi aku, tempatku tinande i bas geluh enda." Tentu enda pe sada mujizat si luar biasa. Janah memang tek nge kita, i bas persadan si nteguh e, bagi si ijanjiken i bas Masmur 133, i ja kalak ersada perarih i bas sada kiniteken, ku je me iperintahken Dibata kegeluhen si la salalap, pasu-pasu si la erkeri-kerin. Tentu enda pe jadi sada pergegeh man banta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas si enda ndai pe sidah Petrus, dia tidak tinggal di rumah-rumah ibadah, tapi dia berkeliling, bahkan bukan saja menjumpai orang-orang yang ada di khalayak rame, tapi masuk ke dalam privasi pribadi-pribadi, termasuk i jenda Eneas si enggo 8 tahun sakit banci ijumpena. Perpulungen si kelengi Tuhan, jadi sada perenungen man banta. Sue ras visi gerejanta menjadi mitra Allah membawa rahmat ke tengah-tengah dunia ini. Tentuna secara organisasi enggo sidengung-dengungken e. Tapi secara pribadi lepas pribadi kita e, uga kita mewejawantahkan sebagai aron Dibata mbawa pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. E maka jadilah bagi Petrus-Petrus si mbaru i bas jaman enda, la saja nehken kata Dibata, tapi pe banci mulahi kalak si tertaban, mbebasken kalak si lit i bas keteriketen sakit pinakit, ntah ekonomi, ntah kai si debanna. Saja memang sigejapken luar biasa kang Dibata erdahin i bas Covid-19 enda. Dampak Covid-19 memang melala kalak si terganggu ekonomina, pengusaha-pengusaha besar pe goyang, kalak si erdahin pe selama enda i-PHK, bahkan lit kang kalak si lanai banci erdahin sama sekali pe, tapi i je sidah memang luar biasa. I bas GBKP enda, kuakap menaken Covid-19 enda enggo melala kal aksi-aksi sosial si lakoken kita. Tentu mari tole nari, kami ngataken e pe sada mujizat si luar biasa. Kerina nge kita terimbas, tapi lit ka nge kita i bas situasi terimbas e pe, nggit kang kita nampati. Tapi kami ngataken, Tuhan tidak akan pernah melupakan perbuatan baik kita. Tuhan akan terus memperhitungkan itu dan mencurahkan berkat-berkat yang luar biasa. E maka teruskenlah nampati kalak si medanggel. Teruskenlah jadi teman man kalak si kelungunen i bas kegeluhen enda. E maka selanjutna i jenda ituriken maka i bas Eneas ndatken kuasa mujizat ndai, maka tuhu-tuhu kerina kalak si i Lidia ngidah jenari tek man Tuhan. Jadi jenda situhuna labo saja arah kata-kata, arah khotbah-khotbah si peseh Petrus e kalak tek man Tuhan, tapi arah buah kiniteken si menghadirken kuasa mujizat Tuhan e nterem kalak si tek. Jadi tanggung jawabta jenda genduari menghadirkan mujizat Tuhan secara nyata i bas kegeluhen enda. Ya, jadi tentuna je la banci lang si pertama, mari sipersada gegehta. Tidak ada yang terlalu kecil untuk ikut ambil bagian dalam pelayanan Tuhan. Dan tidak ada pelayanan yang terlalu kecil jika kita persembahkan untuk Tuhan. Alu bage ise pe kita, ikutlah muat bagin. Ibarat kulanta enda melala ringringna, walaupun kita bagian kuku, kuku itu juga fungsinya sangat luar biasa. Bayangkan tubuh kita tanpa kuku. Ya, tidak sempurna. Bage ka me bas persadanta enda. Jenari bas kita ersaksi, uga kita nuriken kebenaran Tuhan e. Aminna pe kesaksin e situhuna objekna man kalak si deban, tapi Pustaka Si Badia ngatakenca, siapa yang menyampaikan kebenaran firman Tuhan, siapa yang bersaksi tentang imannya kepada orang lain, dialah yang pertama menjadi alamat keselamatan yang dianugerahkan oleh Tuhan. Bagi si kataken Paulus man Timotius, adi ajarindu kalak si deban, adi pesehndu kata Dibata man kalak si deban, kam enggo selamatkendu dirindu. Jadi kami teringet ka sada ilustrasi telu kalak si sangana erdalan i bas bade es si sangat luar biasa. Sada enggo pingsan i je, sada mencoba menyelamatkan diri. Tapi sada nari ersura-sura kal ia nelamatken kalak si enggo pingsan ndai. Tapi timai piga-piga paksa ngenca lewat bade ndai, justru orang yang tidak mau menolong itu yang mati kedinginan. Tapi kalak si ersura-sura nampati kalak si pingsan ndai, justru ia selamat duana. Jadi enda pe ngataken kami enda memotivasi kita ketika kita bersaksi bahwa kita juga menyelamatkan diri kita. I bas kita mpeseh Kata Dibata, kita menjadi alamat pertama berkat firman Tuhan yang kita sampaikan kepada orang lain. E maka ula ahan-ahan, ula tanggung-tanggungi, sehkenlah Kata Dibata e, katawari paksa pe, sebab kita me alamat pertama pasu-pasu Kata Dibata e. Jenari tentuna i jenda igambarken Eneas ndai kalak si enggo sakit 8 tahun i bas inganna medem, janah ia enggo malem i bas sakit penakitna nari. Enda me ikataken kita wujud diakonia. Si diakonianta secara GBKP genduari sangat luar biasa. La saja karitatif si nampati kalak si sakit, nampati kalak si kena bencana, tapi lit diakonia transformatif, si ersura-sura mengubah yang selama ini menjadi objek diakonia, diubah menjadi subjek pelaku-pelaku diakonia, baik e arah koperasi-koperasi si bahan kita, arah CU-CU si enggo iprakarsai gerejanta, seh maka labo saja syalom e kata-kata firman Tuhan, tapi pe secara keseluruhan, syalom ningen e, beltek pe besur, pusuh pe tenang. Lang uga ninta pusuhndu tenang kam ningen adi beltekna pe melehe, la mungkin. Uga ninta ula kam mbiar ninta adina ia pe bergehen, misalna. Tapi itulah yang sudah dilakukan oleh gereja kita. Ya, jadi alu bage situhuna, mari arah Kata Dibata sisehken kita enda, mari kita menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Warisan yang paling berharga yang kita wariskan adalah bukan harta, bukan jabatan, tapi kesaksian iman kita. Em ndai si ituriken i bas kitab Joel, maka man bandu orang tua, turikenlah kerina perbahanen Dibata man anak-anakndu. Dingen anak-anakndu e ka pagi nurikenca ka man kempu-kempundu, man anak-anakna. Jadi ertina i jenda, walaupun kita tidak secara sengaja melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan, itu sudah menjadi warisan kepada anak cucu kita. Jadi situhuna la saja man banta ngenca keselamaten e, tapi pe man anak ras kempu-kempunta. Jadi alu bage, lanai kita banci main-main, lanai kita tanggung-tanggung. Aminna pe lit kang kalak si nungkun, kai kin gunana ku gereja e? Kai kin gunana bersekutu e? I bas sada ilustrasi baca kami, sekalak tua-tua si tulus kal reh ku gereja, isungkun kempuna, anakna kempuna enda secara cerdas, pintar. E maka sungkunna nini ndai, "O nini, kam rajin kuidah ku gereja. Kai nge gunana man bandu?" "Iya, aku ku gereja saja, nakku. Ku gereja ni, ku gerejaku," nina. "Enggo pernah nge begindu sadalah gia khotbah pendeta e, ndekah kal ingetndu?" ningen. "Lang, nakku." "Enggo erkai kam ku gereja, adina labo ndekah ingetndu khotbah-khotbah pendeta e?" nina. E maka terserang kang akap nini ndai man bana, ertina, "Weri, kai kin gunana aku ku gereja adina kata Dibata sada pe lo tangkel bas otakku e, sada pe lo kuinget khotbah pendeta," atena. Tapi pas sada paksa lawes ia ku dapur, dapurna memang erkayu api ka, kayu bakar. E maka enggo sibayangken uga asapna. Adina kami marenda lampu teplok saja pe, medak erpagi-pagi enggo mbiring kerina igung e bage kin. E maka sigantung-gantung kerina bas dapur e enggo kerina tempraran nina adina kutatah. Enggo melala kal i je si melketna. E maka nina nini ndai tadi kempuna, "Kempu, to baba sitik pundi-pundiku enda, lit je uncang-uncangna." Bagi kalak si isulam, e maka i je meh ndai erjaring-jaring, baba sitik e ku lau, baba tau lau arah pundi-pundiku enda ku rumah nina. E maka nina kempuna ndai, "Ih, ni, ntah maha dong kam ini, uga banci kubaba lau. Adina uncang-uncangndu enda pe bagi jaring nge," nina. E maka nina nini ndai, "Lit ateku si kukataken man bandu, nakku. E maka to, ku lau kam, isi lau enda, baba ku jenda uncang-uncangku enda," nina. E maka baba kempuna ndai isina lau, Langa seh ku rumah pe, la lit isina uncang-uncangna ndai. E maka suruhna nina ka ulihi, "Ulihi ka to, isi ka," nina. Enca lima kali. Ih, enggo silang-lang kok dahinndu e nini. Latih siakap la lit banci sada taktak lau pe sibaba ku rumah nina. Nakku, nderbih sungkunndu aku, begindu nge khotbah, ingetndu nge khotbah. Lang ningku, janah kai nge gunana kam ku gereja nindu, reh ningku rebih. Ia, kudat gegeh i bas si nari, saja labo kubegi khotbah e, labo kuinget khotbah e. E maka nina, "Enda nakku, ndai kam melket kal uncang-uncang enda, tapi ngenca isindu alu lau, enggo bersih kal uncang-uncang enda, lanai erdebu, lanai temperaran, enggo bersih. Bagem kita nakku, adi ku gereja kita rusur, la pe sibegi, la pe siinget kerina khotbah-khotbah pendeta e, tapi setiap kali kita ke gereja, ada proses pembaharuan akal budi," nina. Ya, jadi alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Konsep pebadiakenlah wari Sabat, i je me situhuna gegehta guna mpersada persadanta si nteguh e, em jadi gegehta guna ersaksi, e kam jadi gegehta guna nehken pelayanen i tengah-tengah doni enda. Alu bage tek kita, jika setiap kita ikut ambil bagian dalam pelayanan Tuhan, maka kita akan memecahkan kebuntuan pelayanan kita selama ini yang dikatakan hanya 40% anggota GBKP yang ke gereja. Engkai maka 40% ngenca? Labo pendetana si salah, labo pertua diakenna si salah. Si salah e kalak si la ku gereja. Janah si la ku gereja, min ku gereja min ia, min enggo 100% kerina, em dahinta. Jadi alu bage mari. Olanai kata ngenca manis, olanai kata Dibata ngenca luar biasa, tapi mari, bagi kuan-kuan si kataken kami biasana, iman Kristen itu tidak cukup dibuktikan dengan kata-kata. Tapi iman Kristen itu harus dinyatakan melalui perbuatan, sehingga Tuhan akan dipermuliakan. Seh maka kerina kalak reh ndahi ku Tuhan. Selamat ndalanken tugasta sebagai gereja, bersekutu, bersaksi, melayani, berkat Tuhan mengalir. Sambut salam kami sekali nari, salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Salam sehat, kuat di dalam Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu si badia, o Tuhan, si enggo ngerana man kami arah kataNdu. Figur Petrus, si ndube tuhu-tuhu igejapken kami sebagai manusia biasa, si memikirken pelayanan e erpalasken perukurenna saja, uga akapna payo. Saja si e kerinana menjadi proses si luar biasa, seh dungna ia ikuasai Kesah Si Badia, jenari ngendesken dirina secara total, jenari ersuruh ukurna guna meritaken Berita Si Meriah i bas kuta si sada ku kuta si deban, la saja njumpai kalak si sehat, tapi njumpai kalak si sakit, ncidahken kuasa-kuasa mujijat-mujijat Tuhan i bas pelayanenna. Bapa si Mada Kuasa, kami sebagai gereja si idilo ndatken sada status imam-imam rajani, si enggo dilo i bas gelap nari, bengket ku bas terang Dibata si ajaib, guna nuriken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhen enda. Tuhan, pengasup dage kami menjadi sada bagin pelengkap i bas persadan si enteguh, e me majekken kula Kristus. Ntah kai gia talenta kami, ntah kai gia gegeh kami, kerina e pasti berharga di mata Tuhan adi ipersembahken kami alu dem kiniteruken ukur, keleng ate nandangi persadan i tengah-tengah gerejaNdu. Pengasup kami menjadi pelaku-pelaku firman-Ndu. I bas Kristus Jesus alokenNdu pertoton kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage alu ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Erturiken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 445, si pepulung me persembahenta. Bengket kita ku bas pertoton kerna persembahen ras toto siapatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. Sebab lias ras keleng ateNdu pe la erngadi-ngadi igejapken kami. Kematen Yesus i kayu persilang mereken jaminen keselamaten man kami. Bage pe i tengah-tengah buena pergumulen-pergumulen kegeluhen enda, igejapken kami pemeliharaan Tuhan. Itaruhken Tuhan kegeluhen kami seh asa genduari. Aminna pe erbage-bage si la bagi ukur kami, tapi igejapken kami ka nge mbue kal keleng ate Tuhan, si ncukupken kerina kai si perlu i bas kegeluhen kami. Erpalasken keleng ateNdu, ras kiniteken pengarapen si mbaru, nandangi kuasa pasu-pasuNdu, reh kami nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Meriahlah ukurndu ngaloken persembahen enda, jenari Kam si ngajari gerejaNdu makeken persembahen enda, gelah gerejaNdu pe erngasupna tetap mpekena-kena pelayanen, membangun persadan lebih enteguh, membangun kesaksin perpulungen si lebih teridah, bage pe membangun pelayanen si tergejap dingen ernanam i bas kegeluhen enda. Bapa si Mada Kuasa, useken tole pasu-pasuNdu man kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu i bas kami erdahin. BerekenNdu pemeteh kepentaren. Pasu-pasu ingan kami erdahin. Pasu-pasu usaha si kelola kami. Jenari pasu-pasu pe berekenNdu kepentaren i bas kami makeken kerina pemere-pemereNdu e, gelah mbaba kiniulin man kegeluhen kami. PengasupNdu ka pe kami, Tuhan, makeken pemere si berekenNdu man kami e jadi dalan nehken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Maka banci arah kehadiren kami igejapken kalak keleng ateNdu. Tek kami kuasa Kesah Si Badia, si mpeturah kinitekenna, lako nggit ernalem ersembah man baNdu ka. Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu, nandangi perdalanen gerejandu GBKP Pengumben enda. Totoken kami keluarga kemahenNdu pendeta kami, si itempatkenndu i bas runggun enda. Kam si masu-masu kerina kesehaten bas jabu, pelayanen-pelayanen si lakokenna, bage pe Kam si masu-masu tumbuh kembang anak-anak tengah-tengah jabu, i bas studina pe, Kam mereken ketutusen ate, mereken kepentaren dingen hikmat, gelah anak i tengah-tengah jabu kemahenNdu enda pe jadi saksi si luar biasa kerna pemasu-masuNdu nandangi keluarga kemahenNdu enda, erteremna kalak si tek man bandu pe. Bapa si Mada Kuasa, totoken kami keluarga, pertua ras diaken kami, bage pe kerina emeritus-emeritus kami, keluarga pengurus-pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu kami, bage pe pengurus-pengurus sektor, gelah Kam dage tetap si mereken pasu-pasu, baik kesehaten bage pe kecukupen i bas kegeluhen, bahkan berlimpah alu bage i bas erbage-bage kiniulin, teridah kesaksinna pe. Gelah alu bage Tuhan, gerejaNdu GBKP Pengumben enda, wari lepas wari semakin bertumbuh berkembang menjadi kemuliaanNdu. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu, nandangi anak-anakNdu si berduka, gelah Kam dage si ngapuli ia, gelah Kam dage si mpetangkas mpelayas ukurna, ngidah keleng ate Dibata i tengah-tengah kedukaenna pe, alu bage la ia berlarut-larut i bas kedukaenna, awan dukacita si membungkus mata rohanina, itiup alu kuasa Kesah Si Badia, salang pengidahna, terang perukurenna, ngasup ia muji nembah gelarNdu. Bage pe i bas paksana gerejaNdu, nehken pergegeh kata pengapul, pakekenNdu Tuhan, gelah igejapkenna, la sisada ia i bas ngenanami kecedan ate, la sisada ia berjuang i bas beradaptasi ras situasi kegeluhenna, aminna pe lanai ras orang tua si ikelengina i tengah-tengah doni enda. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu pe, kerna anak-anakNdu si sakit, ntah lit irawat i rumah sakit, ntah i bas perawaten jalan, i bas proses pemulihen kesehaten. Mari Tuhan, dudurken tanNdu si melias, tanNdu si ngamburken dareh i Uruk Golgota, pasu-pasu, tambar, pangan inemen, perawaten si sehken man bana, pasu-pasuNdu istirahatna, pasu-pasuNdu perukurenna, gelah megegeh ia ngidah keleng ate Tuhan, meriah ukur i bas kerina situasi, maka desken firmanNdu, hati yang gembira adalah obat, banci kerina sakit penakitna e terangkat i bas ia nari. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu kerna anak-anakNdu si nginget hari ulang tahun perjabun, bage pe ulang tahun ketubuhen. Mari Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah igejapkenna pengarak-ngarakNdu, penemaniNdu, pemasu-masuNdu, kesetianna man bandu pe semakin luar biasa. Maka wari-wari si berekenNdu ku tengah-tengah jabu, wari si berekenNdu i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna, kesempaten emas menuju berkat-berkat si enggo isikapken Tuhan, maka alu bage Tuhan, i bas pertambahan usiana pe, semakin dewasa i bas kiniteken, semakin luar biasa i bas keleng ate, semakin luar biasa i bas naksiken kerna keleng ate kiniteken si enggo isuankenNdu i bas ia pe. Pedauh sakit penakit, bungkus ia alu kuasa KesahNdu si Badia. Bapa kami si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu pe, nandangi kerina kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gerejaNdu, baik i bas perpulungen jabu-jabu bage pe PA kategorial, bage pe pelayanan-pelayanan si debanna, i tengah-tengah situasi genduari enda, mungkin kami harus make media Zoom, Google Meet, tah kai si debanna. Tapi tek kami, Tuhan, la mengurangi kinihamaten kami man bandu, la mengurangi persekutuan kami, kesaksin kami, la mengurangi pelayanen kami, tapi erdahin kuasa Dibata i je, guna banci kami nggejapken aminna pe pedauh-dauh kami ersada i bas kuasa keleng ate Tuhan, sada roh, sada jiwa, sada pertendin i bas keleng ate Tuhan. Bapa, endesken kami dage kerina program-program gereja enda ku bas pasu-pasuNdu. Totoken kami song leader organis kami, totoken kami tim IT si memediasi kami ngelakoken pelayanen Tambah-tambahkenndu hikmat, tambah-tambahkenndu kepentaren, tambah-tambahkenndu rejeki, ermeriahna ukurna, lako menyumbangken talenta si lit bas ia guna kemulian gelarNdu saja. Ertoto kami kerna bangsa negara kami enda pe, gelah Kam dage tetap si masu-masusa, mereken hikmat kepentaren man pemimpin kami mulai presiden nari, seh ku tingkat RW ras RT, gelah jadi alat kemulian Tuhan, membangun persadan si nteguh i tengah-tengah bangsa negara kami enda, guna menuju masyarakat adil ras makmur. Bage pe totoken kami orang-orang tua kami, Saitun, i bas hari ulang tahun Saitun tengah-tengah GBKP enda, semakin igejapkenna lias keleng ate Tuhan, ergegehna ia, ersehatna ia, jadi saksi iman, jadi teladan kiniteken man anak ras kempu-kempuna pe. Mekuah atendu Tuhan, sampatindu i bas umurna si enggo nggedang e, gelah tetap ermeriah ukur. Disirang mulih kami kentisik nari, i bas kebaktin kami enda nari, kuasa KesahNdu si Badia dage tetap si nemani kami, masu-masu kami, mpersadaken kami bas keleng atendu, seh maka aminna pedauh-dauh kami, gejapken kami ersada i bas perkuah atendu. Terpuji gelarNdu Tuhan, i bas gelarNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, dengkehkenNdu pertoton, alokenndu persembahen kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate membangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia, nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak, nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda, naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate, naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenndu, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 102, Kekekenlah, o Kam si Tutus. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu, Tuhan, hadir Kam enggo i tengah-tengah ibadah kami, arah nehken sura-surandu, erdandanken katandu, sisehken pandita kami. Bahanlah jadi bagian kehidupen kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, gelah arah pengerana perbahanen ras perukuren kami, kami nehken kekelengen Tuhan. Kam tetap si masu-masu pandita kami, Tuhan, gelah reh beluhna, reh nggitna, reh meriahna ukurna nehi sura-sura Tuhan. Kam mereken kerendahan hati, hikmat si rehna i bas Tuhan nari, gelah malem kel atena nggeluhken geluhna sebagai pelayan Tuhan. Bage pe Tuhan Nora si menopang pelayanen, Kam mereken hikmat ras keriahen man bana, gelah katawari pe Tuhan, ia pe ngasup mendampingi pandita kami, bage pe anak-anak kerina pasu-pasundu, kemalemen ras keriahen menjadi milik pandita kami sekeluarga. Bage pe diaken kami, Tuhan, endesken kami ia man bandu si enggo ipakendu i bas wari enda pe, Tuhan si masu-masusa, Kam nambahi tole kepentaren, nambahi hikmat, kesabaren, pemeteh man bana i bas sebagai hamba Tuhan. Bage pe i bas pendahinna, Kam masu-masusa. Nora pe Tuhan tehndu keadanna. Kam tetap masu-masu ia, bere semangat, bereken hikmat, i bas mendampingi diaken kami. Duana pe anak kami endesken kami man bandu, gelah Tuhan masu-masu i bas persekolahenna pe anak enda pe ngasup ka jadi saksindu. Tuhan, kerina si ambil bagian wari enda pe endesken kami man bandu, Bapa. Kam tetap si masu-masu kami kerina, gelah reh riahna akap kami ngelai Tuhan, bage pe ngelai jemaat. Enda pertoton kami, Bapa, adi lit kami si la bagi payo i bas kami melayani Tuhan, ampunken kami, gelah banci tuhu-tuhu pelayanan wari enda menjadi dupa yang harum i adepen Tuhan. I bas Tuhan Jesus kami ertoto. Amin.